Suna tamarmi aallartiffeqarlunilu killiffeqartarpoq. Ukioq qaangiuttoq tamatta nuannersunik artornartunillu misigisaqarfigereerlugu ukioq nutaaq misigisassanik nutaanik immersorniagassarput inuunermi atortitassanngormat qujamasuutigalugu allatulli iserfigivara. Asasakka Kommune Kujallermi innuttaaqatikka nunaqqatikkalu tamannguassi ukiortaami pilluangaaritsi. Kingumut qivialaarlunga eqqaasassaqaqaanga. Inuttummi misigisat nuannersuinnaanngitsut sulinitsinni misigitinneqarput. Kommunitsinnimi innuttaasut sulisullu pitsaanerpaamik sullinneqarnissaannik uummammioqarlutik sullissisunik annaasaqarpugut. Kommunimi pisortaanerisimasarput Kim Dahl aamma Suka K. Frederiksen kiisalu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Gerhard Petersen toqukkut qimagunnerminni maqaasinermik annertuumik misigititsipput suleqatigisimasatta eqqaaneqarneri ataqqinartuulik. Aliasunneq misigitinneqarpoq. Inuunerullu ingerlaqqinnerani unneqqarissumik sulineq ingerlateqqinneqarluni sulisutsinnik pikkorissunit sullissineq ingerlaartuarpoq. Sulisullu atorfilittallu kommunalbestyrelsip anguniagaanik timitaleeqataallutik sulilluarneranni qutsavigerinngaarpakka. Kommunitta meeqqanut utoqqarnut toqqissisimaffiilluni najugaqarfigineqarnissaa nuannersuunissaa minnerunngitsumillu ineriartorfiunissaa annertuumik suliniutigivarput. Ukiunimi arlaqalersuni Kujataa inikilliartornermini agguaqatigiissillugu ukiumut 100-nik ikilisarsimagaluartoq 2020 aallartinnerani assiliaq allanngortipparput. Matumani nunaqqatitaagut suleqatitaagullu tikilluaqqungaarpakka. Piffissaq sivisooq Kujataani qitiusumik mittarfittaarnissaq suliniutigisimasarput 2018-imi Inatsisartunik akuersissutigineqarmat Siumup isigisumik piareersaateqarluta aallartippugut. Suliffeqarfik Innovation South Greenland inuussutissarsiortunut inuussutissarsiutinillu nutaanik pilersitserusuttunut qinikkanullu siunnersuisartussaq pilersitarput sulilluarluni ingerlallualereerpoq. Narsaq Qaqortullu akornanni mittarfissaq siorna sanaartorneqarluni aallartitsissaagaluarpoq. Pinngitsoorpoq. Inatsisartulli aalajangigarimmassuk piaarnerpaamik piumaarnera naatsorsuutigivara. Ukiaq Nuummi naalakkersuisunik ataatsimeeqateqarpugut. Iluatsillugu Inatsisartunut ESG peqatigalugu aningaasaliissat iluanni neqeroortitseriaaseq allatut ittoq periarfissaasoq saqqummiipparput. Neriuppungalu tamanna kinguneqarluarumaartoq. Angallannermik kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi ukiuni tulliuttuni qulini atuutissami kommunitsinniit kissaatigisagut tusarniarneqarlutik timitalerneqarput. Kiisamilu Kujataani angalaniarneq kipiluttunartoq aaqqiissuteqarfigalugu Nanortalimmi angerlarsimaffeqartussamik angallammik pilersitseqartussanngorpoq. Killavaat alannguanni aatassanik qaqutigoortunik Tanbreezip piiaanissaa naalakkersuisunit akuersissutigineqarpoq. Piffissamilu matumani nunaqavissut sulisorineqarnissaannut suliniutit ingerlannialeruttorpagut. Kommunitsinnilu aatassarsierfinni siunissamut pikkorissarsimasut pigigatsigit suliffissat amerlanerpaat qulakkeerniarlugit suliniuteqarpugut. Mittarfittaarnissaq, kiffartuussinissamut isumaqatigiissut, aatassarsiernissamullu suliniutit ingerlasut kommunitsinni ineriartoqqinnissamut tikkuussisuupput. Taamaattumik naalakkersuinikkut suliaqartut suliniutinut aalajangerineqarsimasunut aalajaallutik ingerlatsiinnarnissaat sakkortuumik inassigissavara. Nukippassuasiimi atorlugit suliniutigisimasatta unitsiinnarnissaannut akissaqanngilagut. Suliniutimmi taariikkakka suliffissanik nutaanik nassataqartussaammata kommunimi akileraarutitigut isertitaqarnerulersitsitigissagatsigit nammineq pilersitsinissatsinnut akissaqarnerulissuugut. Ineriartornerlu tamanna ingerlavigerusupparput. Ukiumi qaangiuttumi suli maani atuuttumik nunarsuaq tamakkerlugu covid-19-imik eqigaavugut. Nunatsinni naalakkersuisutta inuiaqatigiinnik paarsilluarnerannik suli annertuumik tuniluuttoqalinngilaq. Tamanna qutsatissarivarput. Peqqussutigineqartut malillugit kommunitsinni ingerlatsivugut. Siorna inuiattut ullorsiornitsinni sapaassuarmilu illoqarfittatsinni orpiit ikinneqarneranni allatut ingerlatsinissamik aalajangiinerit innuttaasunit nuannarinneqanngikkaluartut allaqqussinnaasimanngilakka. Inuiattut ullorsiornitsinni sapaassuarmilu kulturimik immikkoortortoqarfitsinniit sulisugut digitalismik ataatsimoorfigisassatsinnik isiginnaagassiornerannut qamanngavik qutsavigingaarpakka. Akisussaasoqartumik aalajangiussimanerput tamanna sanngiinnerusertatsinnut utoqqartatsinnullu illersuineruvoq. Covid-19-imik peqqussutinik malinniarnitsinni aaqqissuussat assigiinngitsut pinngitsoorsimapput. Taamaakkaluartoq suliniutigisagut nutaat suliniutillu ingerlanneqartut timitalerneqartussanngorput. Sulisutsinnut ukiuni marlunni sulereersimasunut peqqissutsimut sillimmasiineq neqeroorutaalereerpoq. Sulisuttalu ulluinnarni atugarisaat pillugit misissuinissaq pilersaarutaavoq. Suliffeqarfiup iluani pitsanngorsaajuarnissaq siunertaritinneqarluni sulisummi pikkorissut sullissilluartullu pitsaasumik atugaqartinneqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Timersorneq sutigut tamatigut peqqinnartumik sunniuteqartarmat kommunalbestyrelsimit annertuumik aamma aningaasaleeqataavugut. Timersoqatigiiffiit Kattuffiata nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamut anguniagaanut kommunerput peqataavoq. Taamaattumik pinngitsoorusunngilanga nammineq kajumissitsiminnik suliaqartunut, angajoqqaanut minnerunngitsumillu timersornermik aallutaqartunut tamanut qujassutissaqassallunga. Novembarimi maligassiuisuni Timersoqatigiiffiit Kattuffiata Qaqortumi peqatigiiffik Qajaq sinnerlugu ukiumi aqutsisullammattut Abel Jakobsen nersornaaserpaa. Taamatullu Qaqortumi suloqartartunut sungiusaasut Dorthe aamma Jan Hauberg ukiunik sungiusaallammuttut nersornaaserneqarlutik. Nersornaaserneqartut tulluusimaarutigeqaakka angusaannillu pilluaqqungaarlugit. Taama sulerusussuseqartut amerlasuut kommunitsinni pigivagut. Suliniarnerat maligassiuinerallu kujataarmeeqatigiinnut tamanut isumaqaqaaq naliteqalunilu. Pinaveersaartitsineq nukittorsarniarlugu pitsaaliuinermik immikkoortortaqarfeqalernikuuvugut, matumanilu sulineq aallartilluareerpoq. Nunaqarfittatsinni ataatsimoornerinissaq timimillu aalatitsinerunissaq anguniarlugu peqatigiiffinnik aallarnisaaseqarpoq. Siunertamullu atorneqartussanik piffinni tamani pinnguaatinik tunniussaqarpugut. Pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliat meerartatta 13-it inorlugit ukiulinnut unnukkut arfineq-pingasunut angerlartarnissaat, 13-iniillu 16-it tikillugit ukiulinnut nalunaaqutaq 10-nut angerlarsimanissaat kaammattuutigivaat. Matumani angajoqqaarpassuit meeqqaminnut akisussaassuusut tapersiillutik peqataalluarnerat qujamasuutigingaarpara. Tamanna meerartatta qasuersimallutik sinilluareersimallutillu atuariartortarnissaannut sunniuteqarluartussaassooq. Kommunittami ineriartorfiginissaa pingaartikkatsigu angajoqqaanik suleqateqarluarnikkut meeqqat atuarfiisa pitsaanerpaamik angusaqarfiginissaat qulakkeerinneqataaffigerusupparput. Siornaat Kujataani meeqqat atuarfiini savaateqarfinnilu atuartitsisut tamaasa ataatsimoortillugit ataatsimeersuarnissaannut aningaasaliissuteqarpugut. Suliniutillu timitalerneqarlutik siorna atuarfiit pisortaat ingerlatsilluarnissaat siunertaralugu pikkorisaaseqarpoq. Atuartunut minnernut ilinniartitsisut atuartut pikkoriffii sanngiiffiilu nukittorsarneqarnissaat siunertaralugu allanngorartumik atuartitsisinnaanissaanut pikkorissaaseqarpoq. Atuarfiup angerlarsimaffiullu suleqatigiilluarnissaat anguniarlugu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik suleqatigalugu ilinniartitsisunut pikkorissaasoqarpoq. Kiisalu FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu piujuaannartitsinissamut suliniutai pillugit atuartitseriaaseq ilinniartitsisunut pikkorissaasitigineqarluni. Ilinniartitsisut sakkussaminnik nutaanik peqalernerat siunissamut isumalluartitsilerpoq. Kommunitsinni ilaqutariit ingerlalluartut, amerlanerugaaraluartut. Meeqqat angajoqqaaminnik tamakkiisumik isumagineqarsinnaanngitsut, atukkamikkut pitsaasunik inissisimanissaat annertuumik suliniutigaarput. Matumani ilaatigut kommunip pigisaanik meeqqanut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmik pilersitsinikuulluta. Taamaattumik inunnut isumaginninnermut tunngatillugu ikiorsiiartorlutik meeqqanut inuusuttunullu sullissisunut suleriaatsimik nutaanik ilitsersuisut qujamasiffigeqaagut, sullissinermut iluaqutaallualereerlutik immersorneqarmata. Nersitaateqarneq, savaateqarneq, nunaateqarnerlu kommunitta ilisarnaatitta ilagaat. Tamanna inerisarlugu suliniuteqarnitta saniatigut Neqi A/S-imi ukioq kaajallallugu sulisoqarnissaa qulakkeerniarlugu isumaqatigiissiornikuuvugut. Kujataani pissarititaasut atorlugit nerisassiat kissariaannanngorlugit tunisassiarineqartalernissaat ilaatigut siunniunneqarluni. Kommunitsinni pilersaarusiornermut periusissiaq 2023 tungaanut atuuttoq nunaqarfittatsinni tamani meerartatsinnut innuttaasunullu soqutiginnittunut siorna saqqummiupparput. Nunaqarfiit namminneq ingerlatsisut pilersinneqarnissaat upperivarput. Taamaammat ineriartortitsinissamut pilersaarut innuttaasut kissaatigisaanik aallaaveqartoq suliarineqarpoq. Kommunitsinni sulisunut inissiat 22 Qaqortumi sanaartorneqartut upernaaq manna naammassineqartussaapput. Taakkulu naammassereeriarpata Narsami Nanortalimmilu aamma sanaartortoqarnissaa pilersaarutaavoq. Innuttaasummi ilinniarsimasut kommunitsinni siuarsaaqataanissaannut periarfissaqartikkusullugit inissianik pitsaasunik illoqarfittatsinni sanaartortitsivugut. Nunaqqatigut kujataamiut kujataanullu soqutiginnittut tamassi ilisimassavarsi kommunitsinnut tikilluaqqusaangaarassi. Nanortalimmi utoqqaat illuat ullutsinnut naleqquttoq iluarsartigineqareerluni tamakkiisumik atorneqalereerpoq. Massakkullu Narsami utoqqaat illuat nutarterneqarluni suliarineqaleruttorpoq, pilersaaritillu malillugit aappai naammassineqassooq. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni kingullermi ukioq mannamut missingersuut pitsaasoq sinneqartoorfiusorlu akuersissutigivarput. Angerlarsimaffeqanngitsut ornittagassaanik pilersitsiniarluni pilersaarusiorneq aallartippoq. Meeqqat 13 inorlugit ukiulinnut atuareernerup kingorna ornittagassaat pilersinneqassapput. Isumasioqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlanneqassapput. Nunaqarfinnut aningaasaliissutit saniatigut aningaasaliisoqarpoq. Narsarmiini atuarfik sanaartorneqassaaq aamma innuttaasut paasissutissiinerunissatsinnik ujartuimmata tusagassiortumik atorfinitsitseqqissuugut. Missingersuummi akuersissutigisatsinni suliat ukioq manna aallartitsissat taagersinnaasakka suli arlaqaraluarput. Itisilernerilli kommunitta nittartagaani kujalleq.gl-imi atuarsinnaavatit. Ukioq manna qinigaaffik una naammassissaavoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortassanik aprilimi qinerseqartussaavoq. Taamaattumik neriuutigingaarpara suliniutaareersut siunnerfiillu nutaat aallaavigalugit ineriartortitseqqittoqarumaarnera. Qinigaaffimmi uani suliaqarsimaqaagut. Piffissaqaraluarumalu suliat iluatsitsit tamaviisa saqqummiukkusukkaluaqaakka. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat minnerunngitsumillu innuttaasut tamassi suleqatigiilluarnitsigut angusagut pillugit qujassutissaqarfigerusuppassi. Tamannguassi qamanngavik ukiortaami pilluaqqoqqippassi, qanortorlu tamatta ukiumi nutaami peqqilluta angusaqarluarisa.